unang songgahi na tua-tua, alai apoi maibada songon ama akan naposoi songon agi, aka pagopo na tua-tua songon ina, aka no poso songon iboto, alai makatomanon masitutu. Pagapua nama baru paksangapi, anggo nama baru na tutu. Ale anggo makanakon mandang magpahopu ina nama balui, nasida majumolo sumari hondongan nasabagasi di bagasan hadaulaton mambain pamaloson tuna tua-tua na ay ido di halomo onde bata. Ale anggo nama balu na tutu nasom magdihadia makirim matu di bata calam manoktong mangido dohot magtangiang arian dohot pongin. Alai anggo diulahon hisap-hisap naung mate doi nang mangolupe ima patikon asaso hasurahan dasida alai nasosu mari hondongan na haputusan dongan na sabagas naung maswadon hapok siaut doi jumahat doi sian halak nasopok sea dang sipiliton ina nama baru ia sogok ono 10 tahun umukna naung sahali makamulian ikon denggan do ulauna di hati dakon halak anggo di pagodang-godang anakon na las rohana maktamui diburi pak ni akana badia diurupi akana di bagasan hapok suhon dia hina saulaun na denggan. Alai pasiding ma aka bogu-bogu nama baru na poso ai ia dunggarang rohana sida magalohon Kristus naing ma makamulia nasida sisari tau do nasida alandunga ditadikon habuk jumon nasida di bulana akum i maglangge-langge do nasida dikuti ma megbas-egbas tu bagas ni halak alai tabani paglangge-langgeo doi paglangge-langgeo ni nagabe si hapodia do nasida akan najuit si hatao naso maguna otpe dipangido rohaku makamulian ma akan nasopot mabalu asa tubuh-tubuhan paturi-turion bagasna unang dileon tu aloi pagusiran lau mangisahi ainu ngasanga magbalik deba mangihuton si polisi alai nunga adong nama baru alai molo adong nama baru na magsolhoton na poksea ima patuge-tugeon nasida asata patuge-tuge huriari na baru na tutu. Silopit dua do jujuran hasangapon ni situa na bugju mangula hasituaon kumodang ma tuakan na mangulahon hata dohot poda adidok surati dang jai hutamon mubabani hogo na magdege dohot natama do dipangula upana unang jaro pangaluan do pak situa ia sodi jolo di dua mandang tolu sitidangi akana bagrosai pisang di jolo ni saluhutna asamabiak nang akadongan humang mangi ho di jolo ni debata dohot Kristus Yesus nang di jolo ni sugu-sugu ni debata akana takpilit unang magalang-alang ko hamangakaroti akaudeng unang magdikan-dikan unang hapogani mga peon tangamu tu halak unang sau ho tu dosa ni naleban gamoti dirim asayaso unang say minum aiko pake maangku sasautik daun dibutuha ay jojot doho gale dinadeba halak patak hiat do dosana takan sosonggop dope uhum ia dinadeba mangihut sian pudinama suang songoni patak do akau lau na denggan jalanang peasing tong dang tabai sabuni.